Eto amin'izay tsika ghetto youth mila miasa, ok ghetto youth mila miasa fa ino ma raha hainy ghetto youth? Zegny anky hoe nge raha mipetraka e. Dikan'izegny anao mitsangana io anao koa tia hiteka anao mila mivolagna hoe bon mentalité-nakà za tsy navita fianarana. Ok, igny tsy agnamezagna antsigny olo sambola amin'ny paramètre andranandalo amin'ny fiaignanazy nahatonga izy tsy navita fianarana. Io tsy olo jiaby tia hijaly. Festival. Festival tsy ilaigna. Sisy raha ilana. Igny raha hafa fa tsy festival. Festival Diego. Izy koa volagno koa ilaigna. Hazo ko daditsika e. Azonao? Atsika na zany mitazo marché ô taova animateur mita hazo. Fa tsika tokony maninka dans la durée. Eo ray aman-dreny, eo zandry, eo zoky rahalahy anabavy jiaby ato amin'ny Rex podcast ndraiky miaraka amin'ny Oxy Sailo Samir. Ka homana rô. Ça va zegny. Uzaho tu plus tu pouvoir manafuna hotiana bisa tiana amin'ny Rex TV amin'ny podcast. Ok. Dan le gato. Ninay jiaby zegny. Ok. Tsika tsy interview raha ty. Yeah. Fô korana rô jiaby. Tena tono zay pe. Zany kaiky anarô mainay, zany kaiky anarô zegny za koa zay fa mikaiky olo hoe tegna ny marigny aminazy misy problème. Bon, problème zay zegny posé sous forme soit sous forme question soit sous forme sujet fo de tsika jiaby miaraka amza solution agnatin'le raha. De zay zegny kahiako anarô eto koa. Bon, tsika tsy hagnano interview fa mipodiko ndraiky. Bon, problème voalohany zay ty zegny problème Samir tsendriky anao voalohany problème agnatin'ny raha ty anao. Ya. Anarô zegny managna influence. Ya, anarô managna influence avô anarô zegny arian'olo maro agnatin'ny réseaux sociaux, avô tandrinesan'olo volagna zay am'tanàna eto koa. Ya. Nefa za miremarque raha ataonarô am'zay zegny, à chaque fois zay za misy magnaragnaraka anarô zegny, misy problème am'tanàna zegny, raha io ialanarô. Ialanarô problème io nagnatin'ny réseaux sociaux zay tsy koragninarô problème olo anarô tokony corrigerô jeune surtout jeune magnaraka anarô zegny. Ialanarô raha io boko am'zay zegny orientenarô mandeha amin'ny raha hafa am'zay zay jeune. Ino zay mahatonga anarô magnano raha karaha regny zegny. Zay photo za zay mieritreritra anarô zegny en tant que ma-influenceur anarô zegny. Anarô mbarako hoe fa i-corrige problème ny jeune jiaby misy am'tanàna eto. Nefa raha zay tsy ataonarô, tia koa sa tsy mampindriky vola aminarô tsy haiko. Zay fa hitavako izy zegny, za am'zay magnotany anarô ino mahatonga anarô magnano raha karaha io. Ya, zokany lenao en global jiaby ka zo. Nataonao anarô za porte-parole-nazy. Ya, anao mihitsy zay solon-tegnanarô eto zegny anarô reny Oxy. Fotony Oxy koa hitako agnatin'ny raha zay koa. Anarô roy. Ya, vanalohany zoka zotsika tsy zay influenceur fotsindrika vanalohany. Fa zona artiste am'kavolagninao zegny. Zoka tsika za tsy pointé du doigt go influenceur tsy mivola. Fa dignatsika ny artiste koa misy influence nany. Zay magnaparitaka. Fa zoka la musique koa zo metandrifasagna message koa. Azonao. Ka tsy zay maro ataondrô artiste io? Message fitiavagna fo. Esa baba ny nakao tsy fitiavagna fo. Ya, itoy baka korana. Izy am'zegny, des problèmes d'influenceur. Problème d'influenceur jiaby zegny. Ya. Rô vozy volagna satria nagnino? Rô tsy mahay mivolagna. Rô jamais za micro mpivolagna. Itsy andreo ivolagna. 2, izy volagninao business zegny. Rô vozy volagna tsy sotondreo tapaka. Azonao. Satria la plupart ng influence direct agnatin'ny lohandreo zay angala vola. Rô fa mandiniky vola fa. Rô tsy mandiniky za ty porte-parole za misy raha représenter. Ka ataony za mivolagna. Ko fa misy raha miribaribantsongnaka romboeko, na politique na nino fa chargeko zegny ndraiky za tsy fa matra zegny. Araiky za tsy manongo nagnarana. Zay baka tsy andro. Rô mandiniky zay volagna zay gadja zay nino. Za jamais za manongo nagnaran'olo. Azonao, fa izy fovangoko. Anao fa zegny miribantsongnanao. Zay manzana istopy. Ya. Za juri tifsanao, notifio ka anao volagna za samy za jamais za manongo nagnaran'olo na vidéo na publication. Magnaka sujet volanko izy maîtriser koa aloha. Vidéo jiaby ataoko isoratoko. Za tsy mivolavolagna raha fatana fa vi montage. Le igny am'zay maro amin'ny influenceur zay. Le ivolagna tsy andro. Mamiaka vola igadja. Zay oui. Anao tsy gadjagadja koa henao raha volagninao. Azonao. Zegny araiky.
fa magnaka zegny ka koa manao ndeha mpivolagna ro nefa ivolagna tsy haindro zao sujet tsy vao maîtriser andro misy olona tsy haika rie tsy voavolagna andro e ofandinika ngotsimoitsy psisisika maso ngaboboka lela zao iny zay l'influence andro solution ni déjà izy anao koa ngana influencer anao mila misy lalagna anao sindriky boka za jo za haiko zov za juju za gas za misy communauté représentée ko jiaby za boka vitsy misy communauté représentée mari vavanda misy olona anao mizaha izy que tsy hainao victime arabe sa karany sa ino mara représenter anao comme le misy raha représenter anao dikazina boka amizay ndray avitanao mivolagna amizay boka azonao za jeune za mavita miadresser parole am jeune io mandeha boka message fa koa anao tsy mireprésenter raha anao ngitsimoitsy ofo ino message andeha ambaranao tsisy zay navianao tsy mivolagna zero magnano raha ataondreo zegny afa zero magnano raha ataondreo zegny misy problème ato zegny olona le fandro ato misy problème agnabo olona le fandro ambany voilà satria ohatsy tsy raha représenter andro ohatsy sy message le fandro raha me le fandro ka amin'ino am'zay tonga reo basy zegny tsy sazon-damosy igny zegny voilà le pego zay tsy identité zay tagna izy zay navianao tsy tafivolagna fa koa nisy identité andro boka raha volagna fa ohatsy sy identité ah ouais sarotro andro ivolagna boka koa karaha zay basy sy anao artiste koa izy toa nanonogny agnarany artiste agnatin'ny raha mbola magnisan'ny problème agnatin'ny raha zay koa artiste koa anoizako izy baka déjà izy artiste managna message tsy maintsy hoe mila olo magnampita message fa anoizako raha nivolagny Samir teo igny za déjà matetiky mahita Samir io mandrombo zay jiaby miaraka mandrombo alo gomentsika raiky ty gomentsika raiky zay sama zay samy mandrombo amin'inazy fa gomanay fo zegny zay tsy manogna agnarana déjà izy volagny teo la identité izy managna identité nazy karaha za hoe bon artiste iny plus nakafa il y a des moments où izy koa tsy maintsy mila magnampita message za magnampita message matetiky izy koa amin'ilay mpagnaraka za mahita fa sujet matetiky idirako raha mikasiky magnangy zony magnangy ndraiky hoe karakory tokotokony atao mitokantragno ao zegny ny haiko hoe tiako micultiver jerinaka hoe hitady hoe ino mazony viavy magnino maviavy matetiky tsy maintsy atao karaty azonao izy le volagny hoe mila maîtriser nao le sujet fa misy raha raiky amizay mila midrika am côté artiste amizay za misy raha raiky amizay mila raha matetiky volagninao amin'ny podcast ataonao hitako hoe atsika fo nandroboka atsika nagnino taloha tsika afaka mihira zay artiste afaka mihira azo mandoty ala azo mamono biby aroviny tontolo iaignany azo alotogna rano azonao tamin'ny époque ny igny déjà la musique tsy consommer malaky fa anao mila mandeha mivanga cassette anao mila mandeha mitandregna am radio zay vo la musique avy aminao fa zio io la musique tany jiaby ahitanao izy bara boîte chambre téléphone Facebook sy namana bring TikTok ahitanao la musique encore plus la musique atao aminjay tsy hoe anao zay ohatra ataoko exemple anakafo nagnano hira za vo nanombonomboka la musique za nagnano hira magnano mivolagna hoe fombandrazana asiatsika teny fagnajagna olo asiatsika teny fagnajagna zokobe ray aman-dreny hira zegny zio za araby natatra 500 vues azonao na YouTube na Facebook satria les consommateurs zio mitsiny no mitady raha tsy dinigna mitady raha hoe bon lohanaka kofa migantoko kofa magnajotso toaka marere kofa mampagnoitry pompomany bebigaly izy azonao fa mandeha misy amizay le côté par rapport am raha jiaby atsika jiaby na influenceur na créateur de contenu na naroato zio io objectif ntsika tsy maintsy misy raha raiky hoe mila misy business ndraha mandeha ambadiky zigny eo azonao par rapport am business zegny amizay managna obligation que ce soit azova anao koa fa ndoko devant caméra ombolohana anao mety volagna azo plaisir anaka ataoko zay anao koa fa commence nagnatsoaka vola boka amposinao économinao amizigny anao tsy maintsy andiniky hoe karakory retour d'investissement karaha za zio edy ny sasany tsy haiko fa nakazy io anao mizaha la musique naka anao mahita hoe etoninay zay mivolagna tanananay zay managna façon ataoko hoe za managna façon ivolagnana raha raiky mandalo am tanana
roboka lalagna ao ratsy tanàna magnano akory fa izy io na ratsy etonay anjaranay magnamboatra azy io azonao izy io zegny misy aminay io ataoko hoe aminay satria en global baka izy teo igny atao hoe en global influenceur sady créateur de contenu za azy io en global artiste ataoko hoe tsy zehe jiaby ny magnano fomba io na ratsy izy na tsara tsy zehe jiaby fa misy aminay matetiky leny magnano tokony atao tsy asiagna sofigny satria tsy igny lambo tadiavigny volagniny dadilako mahay izy anao koa fa lambo tadiavigny zay raha ataonao mety ohatra tsika zao io ty lambo tadiavigna raiky fa tsy anong nagnarigna edy atsika amizegny edy ty lambo tadiavigna raiky lambo tadiavigna io asaniany izy nagnanira mikasiky fitiavagna olo jiaby lovy amarez nagnanira mikasiky tontolo iainagna olo jiaby mivolagna ha tokony arentsika ny tontolo iainagna satria masinteny le izy tant que anao aminjay tsendriky tafidrika agnatin'ny système hoe masinteny olo ty io raha ataonao tsisy raha karaha zio Samiry matetiky izy io mandalo aminay ao melimelendreo zandrikely amin'ny tanàna efa migoma tarie zegny hoe mila atao film azona mandalo nisy vidéo ny rehany nagnano zegny hoe izy fa goma tsara manogno nagnarana fa izy fa goma fa le raha misircule ambany agny fa tant que zay ataoko hoe izy io boka efa managna notoriété nazy tant que zay tsendrika araiky tafidrika agnatin'le système hoe eto anao araiky mivolagna anao eto anao mivolagna Z anao Z mbala karazandra tsy regny fekiny fa anao zio mivolagna hoe zahay midévier ro antany hafa non bro anao mety mizaha zay roe io amin'ny tanàna agny goma koa fa nidirana io regny fo izy fa après zegny misy le ampleur hoe tsendriky mahatatra ampleur nationale ou internationale amin'ny itiavantsika izy donc influence motsendriky navisika agny mbala tsendriky navisika agny peut-être en tout cas aminaka ohatra hitako satria karaha hoe za zio amin'iranaka hoe doudou les femmes ont toujours raison les femmes ont toujours raison koragna bengy raha zegny anao zio les femmes fa azony hoe le état d'esprit ntsika mihitsy ny hoe ohatra maregny les femmes ont toujours raison zegny littéralement volagna hoe raha zegny resagna arabaky teny nefa ao misy étape maro iclassifienao fa antsendriky hoe ty izy io ma femme marigny sa sarisary femme fa le éducation zegny mila petraka agnatin'ny lohantsika hoe les consommateurs antsika magnaraka raha ataontsika mila mba essayentsika éduquegna anao na artiste marigny hoe tsy anjaranay ivolagna aminareo hoe zao raha tokony atao zao raha tokony atao fa io raha jiaby izy volagniny Samiry teo moramora amintsika mitondro que magneky moramora amintsika zio mivolagna na io mazanaka anao igny tsy mahay raha mpampianatra agny tsy mahay mampianatra que hoe za tsy magnaraka éducation ny zanako moramora amintsika mivolagna hoe nagnino manao igny tsy nafaka examen mpampianatra anay ao dindery tsy mahay mampianatra nefa fa maro raha mivelatra amintsika zio io maro chat GPT bikarango igny nidriky igny fa problème araiky fa ko baba avô amizay magnaraka azy amizay mbo toizatsika fo koragna sa alohatsendriky le fahasanao zay baka dévier go ka ono anareo mihitsy zay mandana azinao raha tiany masondro hita fo aboaka naroro fa réalité misy tsy ambaranareo ro tanao baka joujou za kitiky play fona ka kitiky play vidéo azinao za kitiky izy hitako izy raha igny bêtise yala baka za joti na tsasi dikono za tompo za tsy mizaha vidéo naka ke roboka influencer nareo esa baka za no baka zay mi influencer faisons des choix un jour zano anao ni imagine ou l'influencer no za jo influencer juju jab go mahita za go tia juju ti olonety za gendro zano ti tia la boule za mavita mi influencer zano gavlan fa anao kitiky play izy volagniko izy za tombo za tsy mizaha vidéo naka za jo vitsy vidéo n'olo zava ko Facebook satria negny za fa itsinjaka koa baleyeko azona agnesisiky maso baleyeko azona satria nagnino na za tompony fo au début za nagnano vidéo za mifanandiniky za iko présenter ka azona fa tafaga koa azonao za misy natoro mo za tsy magnaboaka vidéo ko azonao fa za yosana ka za tsy magnaboaka vidéo satria nagnino na za fa tsy misy reconnaître amin'olo jiaby nafitafaga satria magnano bêtise
anao mizaha ino message andeha bokan-drolo aby tsisy message feky koa remarqué no izy koa navy volanao hoe devier raha ya anareo midevie raha za tsy mivolagna anareo roe eto ya zay jiaby ka global ten cas général global zay baka ke izy zay ny devis fa ro nagnaraka koa dika zay anao mizaha raha anao tokony mizaha raha zegny icultiver anao mizaha vidéo zava vidéo micultiver anao jo connexion fa mandeha dawa zava raha micultiver anao mampianatra anao raha tsy bêtise avy eo mivonga oh za nahita vidéo nity maro ka message avy le hoe nity zana le ilo zana zanao iny tsara jiaby fa nisy araiky zay izy nisy chagrin d'amour nany izy nitapy igny sy tafitokiky la boka tamin'olo ty za zay zegny objectif nareo raha karaha zay fo izy ka aloha amin'ny objectif exemple ko mbako anao zay fa izy tsy olo jiaby mizaha anao misy chagrin azonao la majorité tsisy chagrin fa koa ty za raha mampitokiky o mampitokiky fa agnatin'ny raha mampitokiky igny balancer amizay boka raha micultiver olo magnaraka olo fa koa bombardinao bêtise fo comme koa fa tia bêtise ke agny ny raha volaniko azonao le olo zay fa hitanareo roboka azonao le olo roboka zegny le firobatan'ny jeune zegny a profitenareo au lieu tokony corrigenareo solution karaha volaniko aminao zegny anao misy go mizahanao zo mety balancenao agnatin'ny contenunao igny raha micultiver fa zegny agnatin'ny contenun'zao bêtise fo azonao les solutions zava volagny to amizegny izy le nom mitady solution baka tsy zegny que les solutions agnatin'ny vidéo anao mampiditsika raha mampikarak'olo baka azonao dika zay izy mikitiky plein anao na magna système asonao misy raha mampiantsy ily balancer agnatinao olo fa commence copy au fur et à mesure mandeha asa mandeha togno olo fa laza vidéo io commence kay vazaha ko magna publicité kony olo agnatsira publicité raha anty azonao tia fotsika andro eto olo mikoragna io ela commence remarquer anao ha ino bouteille na fara zay naviany za commence azonao olo ozonao amizay zay ko bouteille tavagna amizay zay mettre attention sino magnatiny raha anty magana manitsy raha nino zao mampatsago fo igny magnaraka za vogna aminao bon raha anty karaha zay io anao coupe zay manaviany zigny izy le éducation anao zay igny ampidinao moramora fo raha io azonao anao ko raha politique anao tsy dety vogna ministre rima fulani azonao tanao entre guillemets boka commence kako boka miasa boka jengindreo amin'igny azoma rima fulani ty azonao jero ko mila mezanao raha io fa so mikapty azonao ko raha mipodimpody anao tafaniny ino mba raha ty azoma loatra mamafulani volagny Samir ty ko volagna présidence ty commence fa misy raha mitsika mijery anao zay zay le hitako solution mampamoramora na magna vidéo balancer raha mampianatra raha agnato hita avy eo koa le public hitako hoe izy boka terme Samir zay anao koa fa tsy ampy camembert anao sahirina fo iny le ampy camembert izy io zegny karaha ohatra hoe hitako amin'ny réseaux sociaux le raha kitinao no raha miboaka aminao matetiky anao zao niaraka nikitika asa hoe bon anao intéressé amin'ny lamba nikitika lamba raiky anao nagnano capture na partage igny direct efa analyser ny réseaux sociaux igny raha mikasiky igny fo raha miboaka aminao anao zao mivolagna za mitady asa bon recherche d'emploi igny fo koa raha ho hitanao io zegny choix tsaraikaraiky zio matetiky hoe io les créateurs de contenu na influenceur na vlogueur na ino hoe mamorogno raha amin'ny réseau alatsana amin'ny réseaux sociaux contenu alatsana amin'ny réseaux sociaux fa choix tsaraikaraiky ny safidy hoe ino mara andeha andaniako leranaka ty karaha anao zio mizaha karaha zegny ohatra hoe hitako amin'ny TikTok ohatra hoe marobe tuto vraiment feno tuto amin'ny TikTok io raha miintéressé anao raha tsy miintéressé anao en Facebook izy somary limité fa amin'ny TikTok izy maro Instagram un peu la même chose fa anao mila mahay hoe selon hoe objectif nao olo baka mila magnapetraka hoe objectif individuel amin'ny fiainagna anazy matetiky raha zegny tsy ampianaragna atsika ampianaragna agny ho an'izay nampianarigna izy managna avantage ho an'izay tsy nampianarigna izy soa fiainagna magnanatra izy azonao ino objectif nao fiainagna anao zio io arno anao teraka ino objectif nao anao magnapetraka amin'ny lohanao bon objectif naka zegny asa za io d'ici 5 ans za tiako avy amin'ny stade karahan'zegny ino raha nataonao navianao amin'ny stade igny
ino raha nataonao contribution-nao aminao fa tsy ny finaritra agnamietsigny olo hoe ry any baka nagnanja karanjegny ry any nagnanja karanjegny ry any anao mila mahay anao azovy anao avy jusqu'à ia zay vo anao avy amin'ny choix-ny raha kitianao amin'ny réseaux sociaux nefa tanao amizay raha volagninao zay zoti izy koa tsy éducation zy olo koa tsy bien éduqué izy tsy possible matatra raha volagninao zegny voilà le éducation amin'izay misy le hoe éducation boka amin'ny fiarahamonigny azonao misy éducation nao tompiny io misy olo hitanao latsaka boka amin'ny tanàna raiky hoe magnodidigna izy jiaby azonao tsisy raha manjary quartier hitanao vono olo ary vakitragno ary jamala ary azonao ambadika ao film porno azonao zegny raha misy fa na de karanjegny le environnement misy izy atsika jiaby io nampidirigna agnatiny managna faculté hoe atsika jiaby io le raha misy anao afaka miala zone io tokony hoe mahita déclic ialanao amin'ny zone io mety sarotro izy azonao ho anao sa hoe anao zao io tariminy ray aman-dreny asa mère célibataire na tariminy dady matetika nge le mila nge le profil natsika eto les jeunes no miteraka azonao ino mahatonga ohatra hoe amindro volagnintsika amin'ny tany mazava volagnintsika amin'ny tany mazava agny hoe profil somary hoe plus âgé satria mangala fotoagna ireo magnano fagnavokisagna jerindreo antsendriky voky amizay jery voky io boka jamais olo satisfait voky jery ampaka mambera volagniny rahalahy koa ato ba izy voky jery iovo ireo magnaboaka olombelogno ivokisagna jery koa azonao fa matetiky mavoatsika aty mbola tsisy jery atsika mbala tsendriky aia atsika fagnabeazagna atsika tsendriky vita atsika fa mila magnabe olo azonao avy aminjay raiky mbala amina aéroport arifo efa magnanitra olo jiaby Madagascar nefa izy mbala amina aéroport io fo ela jiaby tsary hitany teto jaly tsary hita io fo izy aéroport ndraiky avy baka olo zay nagnotany za anao io fa nimpiry tagny zay karaha mbala tsendriky nahitanao nagnanitra fotony jerinaka mbo tsy voky ampiako izy le resaka fianaragna amizay za jo influenceur azonao alohan'izay influencenao koa zany isy influencer za entourage koa boka za antsika azonao le entourage nany mety stupide koa azonao satria izy entourage nany stupide izy tsy nagnano l'école ka koa mezanao micro mezanao caméra izy tafagnanitra olo tsy vitany boka zay satria entourage nanao izy avy amin'ny tsyamby kamambera zay nefa amizagny izy koa zay magnano raha igny izy fa hitanareo fa izy tsy izy koa zay nagnano raha igny izy mbola ray an'olo fo io ka volagniky za jo azonao za magnano TikTok azonao exemple za magnotsimoitsy ary magnasitsiky maso magnaboaka lela fa alohan'izany nagnano zigny ry namako ry oksy namako jiaby ino raha ataondro zay masamy za viavy fo azonao raha mbola hely fangalagna manga fo raha ataoko azonao kibetibetizindraka zay nagnano forosy azonao eka za influencer za mafata mi influencer olo ka maro olo magnaraka za mezanao micro za mezanao caméra za iranao magnatsa za ko tsy tafagnantsa olo satria nagnino tsy domaine-nakazy igny za fagegna tamin'ny viavy tamin'ny manga tamin'ny betibetizy fo zay za ta l'école zany lefa taty tsy natanjaka azonao ka koa matoko agnantsa olo tsy possible ko anao zegny aviany le influenceur sa tsy tafagny ipartager message satria ni aty tsy matanjaka avio satria tonga nisy question nagnino anao mangigny fo misy lera hoe ty volagna kone fa tsy matanjaka raha tsy maîtriser ndreo ko tsy tafagnaboaka message ro tafangigny fo tafangina le volagndreo amezaka maro amindreo io amezaka caméra ameza micro raha magnantsa avio boka hitako hoe hitanao tsy hoe zegny tsy censé influencer misy jeu de mots boka ao azonao misy jeu de mots ny amin'ny tany mazava agny misy série araiky zay navy nitantaren'olo taminaka tsendriky hitako zay fa navy nitantaren'olo taminaka célébrity zay genre iro mpagnano drama aby io ke drama aby io izy juste hoe tsy izy tian'olo ny le fitiavan'le olo izy mahatonga olo ty safidy agnano raha ataony azaveko
asa zazo io tian'olo karaha zazo io edy nandehanako nizaha match ny foot boka amila olo koa digo misy olo magnano match ny foot matetika zay mahita hoe amin'ny curerie misy match ny foot azonao fa za mandeha mizaha juste magnaraka hoe noho ny manafinaka mandeha no mandeha za mandeha azonao fa boka manafy ty izy io fitiavako raha hitako ataony amin'ny réseaux sociaux mahatonga za à un moment donné za koa fa afaka za mandeha mizaha izy mandeha mizaha match ny foot nazy petit à petit amizay za mia intéressé amin'ny foot azona plus intéressé amin'ny foot fotiny nivarotry foot igny taminaka fa tsy hoe izy no magnozokozogno anao hoe mila zay boka le hoe mi-influencer izy mila magnozokozogno anao azona izy mila magnozokozogno anao hoe non tsy zegny le izy fa izy mipropose aminao produit peu importe les produits azona izy mipropose anao produit karaha hoe olo zio atsika mahita olo hoe miaraka hitantsika olo araiky nivanga lamba karaha ty za koa mba ty sikiny lamba karaha igny satria za comme sikiny lamba karaha igny dikan'zegny za avy amin'ny stadin'olo karaha igny magnino ma tafara ohatra hoe ahitavantsika sasany hoe anao tafaboaka anao koa misy iPhone anao tafaboaka anao koa misy zegny hoe anao tafaboaka anao koa misy zegny hoe nefa l'essence ny tafaboaka tokony samby olo managna définition sensy ny tafaboaka anazy azona io tsisy hoe définition standard zay pour hoe le tafaboaka io tsisy aminaka edy zazo io tafaboaka kon déjà voalohany za mifoa maraindregny tsisy tany mangotsongotsoko amin'aignanaka azona tsisy tany maraiky mangotsongotsoko amin'aignanaka igny za haiko hoe tafaboaka za zegny niany ty tafaboaka za koa haiko hoe poshinaka ao stable avyo saigninaka stable managna équilibre tsara anao fa le éducation izy volagniny Samir teo igny olo magnodidigna anao mila hainao misafidy izy peu importe lié aia milieu misy anao na ratsy milieu misy anao olo magnodidigna anao mila hainao karakory hoe azovy ma olo magnodidigny za ty olo agnantsory sa za anonga sa olo agnantsory za hijotso ino marazahako amin'ny réseaux sociaux ty raha ampitombo raha agnaty jerinaka sa za zegny maro loatra problemenaka za ty tokiky za mandeha mizare ano za ty tokiky za mandeha mizaha commentaire amin'ny pagen'olo karanjegny azona le intérêt objectifnao igny zegny anao niany ino objectifnao niany objectifnao niany moa ve agnantogny le hoe za ty ho mpagnarivo ry io sambola amin'ny raha mialimenter fiainagna anazy amin'ny donia ty atsika jiaby ho faty azona tsisy olo ke eto hoe ke miofo zegny fa lany lera fo jiaby le Samir Maizy lany lera fo jiaby fa le ino ma le démarche ataonao ino ma animation ataonao mandra-pahavian'ny leranao io lany le animation ataonao io amin'izay magnapetraka tantara ho anao sa anao igny lany agnadinasan'olo anao io miaraka anao magnambo adigna anao fagnadinan'olo zegny amin'izay no magnapetraka hoe ire ano légende ire ano nidrika amin'ny stadiny hoe zigny koa niaraka zigny tsy teo bonjour salut bye bye azona io izy volagnintsika choix-nao no isafidy ino raha ataonao agnaty kokonao anao possible karaha zio maro hoe olo matetiky boka excuse nagnino manao ino ma projetnao projetnaka andeha agnano raha karahan'zay ino amin'izay tsy atakaranao projetnao za tsy sy vola direct limité io za tsy sy vola ino ma raha nataonao mba hanakaranao projetnao exemple la musique zao projetnaka za ohatra niambigny hoe za nahita producteur zay vo za hanomboko la musique mbo teo fo za fa tsisy olo nahay agnaranaka azona fa nataoko tam'izay anagnako ansendriky zay anagnanao amin'izay igny le hoe ino objectifnao anao azovy ino tanjognonao amin'ny donia ty arakaraka zegny amin'izay no ahaizanao laligny imboanao io tsisy tanjogny ratsy asa tanjognonao tsy haiko za mila vadin'olo tegna misy vola asa za zio ataontsika hoe azovy olo tegna misy vola asa anao zio olo tegna misy vola diako à Madagascar eto
misy objectifny viavagna ho vadinao, ataony tous les stratégies étapes mba haviany izy ho vadinao. Tsy hainao aby karakory anao tsy au courant. Asa hoe remarqué na iaronao ngesaka mandeha mihina tany karan'zegny. Izy mizahanao amin'ny réseaux sociaux. Ino lamba sikininaronao karakory tennis ataony. Refiny agnanaovana approche anao ho an'izay masakisaky magnano approche, ho an'izay tsy masaky bon izy midoko amin'ny coin-nazy dikan'izay fa tsy takany edy objectif-nazy amin'igny edy. Io zay hoe zay io anao na artiste, anao na influenceur. Agnatiny raha jiaby contenu jiaby amenay io misy code-raha ho an'izay magnano izy volagny Samir teo adokonao devant caméra, micro, iranao amin'ny courant. Même la façon de communiquer, il y a une manière de communiquer. Tsy hoe finaritry ny hoe za ty boka direct courant, za ty masakisaky volagny anao kofa agnaby fandriagna karakory ataonao. Karakory ataonao agnampita zegny amin'ny génération magnaraka. Azonao atsika misitrika amin'izay après hoe zay ty boka antiromba zay ty zao. Ok, anao antiromba fa y a une manière de communiquer. Imagine zanakanao zio io andeha hitandregny anao andeha izahanao tsy voagerenao téléphone-nazy tablette-nazy izy mahitanao. Papako ty magnarakarah ty. Na hoe anao atsika zio hidrika lalalany kokoa misy raha matetika ataonay miaraka amin'ny Samir hoe éducation sexuelle. Misy fomba afahanao magnano le éducation sexuelle beka ny sarambabe mbahoaka. Anao zio dadinao io, mamanao eto, anao io, anareo afaka mizaha io. Zay mihitsy zay izy atao le éducation sexuelle volagninareo zegny fa à la portée ny état d'esprit n'olo jiaby. Satria tout commence par la communication. Misy manière afahagna hoe micommuniquer amin'olo. Ary zegny anao koa fa nidoko devant écran anao ivolagna za agnano création de contenu na agnano influenceur na agnano zay raha tianao atao. Mianara mivolagna satria fomba raha iboaka ny vavanao fo ampigadranao amiezan'olo anao. Azonao io le gestion d'émotion, io le karakory tokony atao devant raha karan'zegny fa atsika tsisy éducation zegny. Karakory ohatra hoe nahaizanay roe zio na nahaizantsika zio io fa atsika agnano koragna ty karan'zegny fomba hitondrasantsika izy amin'ny samby tany nandeha nitadia atsika zio samy nisy tany nandeha nitadiavantsika modèle raha tiantsika atao zio. Anao zio io mpagnano podcast, mpagnano raha ataonao ty misy modèle ny zavanao agny izay tsy hainay na vitanao nagnano anao zio mavita miatrika zio. Samir zio izy nivolagny zegny misy modèle izy. Fa atsika mila mahay hoe azovma modèle arehantsika. Araiky hoe lehilahy agnaboaka string sa magnangisa agnano azonao raha tsy amin'ny place-nazy. Atsika mila mahay hoe aia place-nao, aia objectif tianao aviagna, ino tanjogny tianao atao. Fa après tsika jiaby io voaty fo ndraiky edy. Finalité zay fo. Fa solution tsy maintsy zegny. Anao no mahay misafidy hoe anao ampabe coco, ampatanjaka muscle araiky agnatin'ny babakinao ty sa anao finaritry ny hoe azany da ny lera eto tsofotro andray hoandry. Sa hoe anao ikoche zany ihany natatra zegny, zany ihany natatra zegny, zany ihany natatra zegny. Io choix io sarotro, io ndraiky tsisy raha mora edy, tsisy raha mora. Za zio koa hitantara hoe ke zay zio io naviananao zio io na hiagnaragna anay zio io. Fa firy vidéo nataon'ny Samir zio io volona hoe Samir. Firy page maty mipody vlomigny. Za boka za fany angaty. Anao naheda anao nampitambatra zay fa za fany angaty. Za fa nandinika hoe fa zao ma rôle mety ampiaragna amin'ny raha ty zegny za karaha mandinika hoe atsika reo zegny samy fany angaty. Atsika samy fany amin'ny raha. Ary zegny koa raha mila éducation apetraka antsika amintsika gasy. Ataoko hoe tsika gasy. Satria ireo vazaha izay ataontsika amin'ny mazava io, ireo managna cette mentalité d'esprit hoe raha ataony namanao koa tsara romboe. Eto tsisy zegny. Eto raha ataony namanao tsara miambigny hoe zigny tsara gadreko agnaty fonaka ato fo. Tsara zigny. OK. Miamby ireo miambigny anao voatsokomo am'zegny. Eto ndraiky d'accord avec anareo. Fa nazy io anao volana
Samire, raha nataonao karan'zegny igny tiako. Za mahita zegny mety atao karan'zegny. Pas besoin aby de mentionner hoe Ariano angeny volagna aminakazy igny. Atsika eto zio managna tendance hoe agnano hoe décoration. Ino le décoration tiako volagnina eto? Les décorations hoe tiako hain'olo fa za nahaizanao raha karan'tigny. Azonao? Fa tsy hoe tiako nampafantatra anao hoe zegny raha tokony natao mba ampiteky anao. Azonao? Fa tsy hoe ampiteky za. Avy amin'izay le hoe za boka taminakana vien raha karan'zay, boka taminakana vien raha karan'zay. Koatsy za zegny. Anao koa fa nagnaboaka koatsy za ireo zegny hoe dikan'zegny tsy honnête raha nataonao. Atsika mila mahay mianatra hoe bon za edy za tsoriko aminao ny marigny. Za fier amin'ny raha ataonao. Za ingaty matetiky za nagnantogno izy mivolagna tiako raha ataonao. Tsy mila anao menitra magnantogno olo araiky hoe tsara raha ataonao. Tiako raha ataonao. Tsy mila aminao menitra. Petit à petit amin'izay nareo mila mahay hoe karakory gérer-nareo le lien-nareo. Mila hainao me olona antonoko ty makarakory. Zio misy olo hitantsika hoe à l'écran izy karaha ty. Personnalité nazy karaha ty. Zay koa ny problème araiky raha volainareo surtout influenceur managna raha karaha zay. Diaby io aza atao influenceur atsika diaby. Ro diaby mene vitsy non. Atsika amzegny atsika diaby. Za mahay firy artiste karaha ty devant caméra io. Karaha ty zambadika. Za mahay koa azovy influenceur karaha ty devant caméra, karaha ty ambadika ao. Za mahay azovy olo azonao io magnodidina atsika tsy alan'olo karan'zegny. Azonao zegny mihitsy ny le volaniko hoe décoration. Ireo koa fa devant l'écran azalahy. Io azonao ty donc volagnanao tanao karaha sasany zao ty boka misy mivolagna hoe fa hoe antena koa zay fa agnatiny hoe misy public maro zay volagnindreo zay mila mavandivandy. Non, pas besoin. Raha zay Samira volagniko zegny. Pas besoin. Anao tsy voateky mavandy baka. Izy ka volagniko zay anao mi-influencer olo. Fa anao à l'image no le influencer anao. Mago mavandy ao. Mago ny cinéma ao. Azona. Nefa mbady koa raha afaka ataondreo. Azona. Zaho hoe tovagna za amin'ny hôtel karaha zegny tsy sata. Azona. Karaha ataon'zareo exemple azo ty raha tsy nazon'olo edy. Za nagna vidéo na Krijady. Azona. Vidéo nataoko na Krijady. Za am'le rôle-ny copain-nany. Azonao. Ino raha nalain'olo? Deto nalaindreo global izy afa shoshony Krijady. Azonao. Ouais, mavadinao Krijady. Za tsy relation na Krijady. Azonao. Viver baba. Zay le image aboakanao zegny fatanan'olo amin'igny fambady koa. Izy le rôle raha natao. Fambady za tsy sakina Krijady. Azonao. Ino tanjonao nagnano izy? Tanjona kanagny. Baka magnino? Rôle. C'est un acteur. Nagnano scène baka zay. Mise en scène fozay le raha. Voilà, mise en scène. Fa olo zay mitana zay réalité. Azonao. Maro izy raha bokandreo amin'ny Facebook ao. Nefa mbady koa tsy sataraha. Hitanao am'zay? Olo maro am'zay. Magnaraka zigny am'zay. Azonao. Dera fa mitana va no magnano vovo za misa nefa tsy satara misa sa mikotsopeko fo milany. Azonao. Hitanao am'zay zay karaha raha volagnin'ny Samir zay ty day. Hoe resaka hoe entre réalité ndraiky mise en scène io zegny koa. Influenceur, artiste, izy ma tsy mety hoe fa hoe iavanareo zegny hoe fiaignanareo tegna fiaignanareo azonao. Ndraiky hoe le mise en scène andesinareo zegny mikatra amin'ny public. Tsy azoko. Za fa ilaka exemple amin'azy kaya za ajouty. Anao ajouty, anao haiko. Tsy ka fikaherako fa ela, azonao. Anao zao misy anao magnano vidéo anao zao. Maro no vogna tsy azo peka volagny manafy ty, azonao. Fa za no zaniaka an'igny taminao, eko raha volagninao. Azonao. Na milaka teo vogna manafy mo karaha tsy azo peka volagny. Za magnazava no zezezera ty volagny zao, azonao. Za matoko za koa vogna karaha zay, anao vita magnazava koa. Maro mavandy. Afahaizanao za. Izy am'zay, lika mandalo am'zay. Taiko raha to igny. Les réseaux sociaux, ino tsy ty fiaignana. Tanao, fiaina koragna teo zegny hoe influenceur ndraiky artiste zegny
rô zegny fiainagnandrô tegna fiainagnandrô zegny tsy dévoiler tsy dévoiler-ndrô fa réalité raiky andesigny mikatra amin'ny public zegny igny zegny aboakandrô zegny karaha atao zazo hainao haiko anao mahezako za ndraiky taon'ny bling tsy lamba ataoko amin'ny vidéo ko ataoko magnaka laliny igny mihitsy le raha volaniko le savate ataoko io savate ataoko magnaka laliny tsara hoe za tsy volamvanga fa igny za igny le valeur nampianarigny za anao tsy mila miseho mara jojo koa tsy koera mangaly za jojo za tsy karaha igny lamba ataoko ty na 5 jours ty tanao nakà magnaka laliny za mandeha magnano entraînement za pieni za milanja la boule maloto mira igny ndraiky godasy matsiatsika azonao za magnaka laliny za asa mira misy mangala sa za mijery igny fa za fa le sasany zegny le image tiandreo boka amin'ny public olo nefa ambady koa tsy raha azo ary misy raha amin'izay mbala juste hoe jeu de mots ndraiky raha tegna tsy tantoko mampivolagna za malaky igny misy jeu de mots mila tsapantsika le hoe réseaux sociaux raha koa fa nataonao amin'ny réseaux sociaux égal tianao hitan'olo ampodiko ndraiky raha koa fa nataonao amin'ny réseaux sociaux égal tianao hitan'olo fa ny réseaux sociaux tsy voatery ho fiainagnan'olo igny misy amin'izay zegny ataoko hoe zay artiste fahotako zany fahotako lehibe volagndreo maizy misy amin'izay zegny amin'ny artiste io réseaux sociaux nao magnaboaka bling fiainagna karakory après izy koa fa commence nisy agnaragna na handeha bazary tsy saky satria nagnino déjà misy raha mila eo hoe anao andeha bazary igny efa tsy nizarinao olo mahita hoe anao mandeha bazary normalement zegny anao izy koa ohatra hoe artiste angala exemple atsika nanogno nagnaragna za zegny tsy mahadiso Zandrimedy hatrizay Zandrimedy hitantsika tsara nagnano kiraro azna ary io peu importe notoriété nanagnany io tsy nivoany ary izy karaha raha volagny Samir teo izy koa fa hitany izy karaha io izy tsy avandy izy volaniko aminao aminay io misy ny fake mavandy aminay io misy ny firy baba 95% vandy selon statistique naboakan'ny Samir zio io zegny 80% zegny 95% zegny mavandy fa maro aminay io fake hoe fiainagna anazy andavanandra réseaux sociaux fa natao hoe ivarotagna maro aminay io misy aminay io real azona hoe tegna fiainagna anazy aboakany izy tsy miasa loha izy managna notoriété izy mandeha magnantongolo misy avoazagna izy hitanao miaraka mijotso amin'olo io mihina miaraka amina avoazagna igny io misy baka tafara izy koa fa certain moment hoe nahazo certain notoriété que ce soit influenceur na artiste eto en global azafady en global zegny volagnako izy eto koa fa natatra certain notoriété anao fa miditra mode hoe za zegny commence tsy mipetraka za zegny commence lojinao manonga commence mahita olo mizaha olo zegny ity fa tsy mijotso azonao fa ty reka agnabo io maso fo reka mijotso kare nao koa fa nidrika amin'igny baba fa sarosarotro aminao edy fa nefa ndraiky il faut comprendre quelque chose quoi misy atsika olombelogno tsy mahay respecter hoe les zones n'olombelogno asa zay roe zoli zay roe lady zay fankahay zay samboka diako izy managna notoriété nazy za amin'ny naka fa jamais za dévaloriser izy ary de même izy magnano la même chose aminaka azona zegny ny mila apetraka ary jamais koa le mentalité hoe ke hitanao olo asa artiste maromaro vorovory ary tsy alana reka aminazy igny ty volagna hoe mila za tegna hita azona tsy alany io fa mentalité mihitsy zegny fa le raha efa mentalité ska volagna zay avone éducation za nisy raha nagaga za entre anareo hoe anareo misy public nareo misy influence nareo alors que za mikoragna aminareo nareo mama toujours mamaly za zegny amin'ny fotoagna tokony amaly anareo za mikaiky anareo mamaly tsara ke misy artiste ne izy na influenceur na tsisy raha atao appelnao magnena hoe kiny tsy alaigna zezy igny azonao izy io hitako hoe misy olo tegna occupé ataoko hoe misy artiste tegna occupé misy artiste ataoko hoe aloha nanao artiste baka anao humain aloha nanao influenceur anao humain Samir tony volagna hoe le raha éducation nazo anao
éducation nahazoanao no magnapetraka aia lalagna andeha imboanao. Azan olo jiaby io mavita magnajotso patalogno, olo jiaby io mavita miongona magnaboaka malarieranazy amin'ny écran. Azan olo jiaby io mavita zegny fa arakaraka ny éducation anagnanao ahaizanao gnapetraka hoe ty principe de vie naka. Ampiako tsy manapaka anao éducation zay exemple aliko malakilaky tamin'ny ataona avy nisy asa le volagnako éducation beka mazava amin'olo fa iny éducation ty volagno tamin'ny ataona avy nisy asa zay jodiko mamono benga zao mina bongo sy ny tariny na avy to teny benga agnaty gony zao afa magnano vidéo afa hain'olo maro nagnano andalo tany téléphone avy samy mndroge teny bengo zao ani njonoko na vohaza la volagno zao testiko za ko samiko volagno za ko malaza Facebook ay malo malaza karaza ty ndelanja teny benga ty e volagno no masami karako alo no itandro zay tagimano teny bengo ndogi ya tsy mjero na malaza kako na malaza ke teny bengo ndogi ano ne mangaga zo kako mangaga vo masami ndo tavaze no tsangano azno fit fambaganjo ano na zovy ano na president ano zan kanefu ndogi zo zeli éducation ano nde za na zinga mzeze za fa tsy miseo na za mboka mitanana za pieni za bukula za mazuv za zan kanjoako nezno indikisana zazi ano tsy ulu ano mtufulu jabu azno na ina tono na no ndek bling bling no zan kanem ndogi yuage no zeli éducation ze kani sasa mzee utsina za éducation yin bona laza yin go nudi go famseu ngul belo tsy vuma calma no vumze luso ka ko mzee mayo go lusi go ipuda fa sasa you mistake tig bak não se lega no nome se moi mitz que magin vola azno tsoma som mis moi istis vola ano shosho yin ina andalo no pudanga savate no staff pudanga savate bak jirno mamulka no satselin fanizag is vlang no sito fanizag no ul zenga no jo ka ko no ne puda fa de simita mzee bak no smitsande lo fio ava mzee mi vag tsukun la malaria jab mdanga mzee fa yu question d'éducation rajab oui azading alwa ni uluing we produit is humain anon vulga misi ulu artiste après is mangala appel zezo maintenant appel non faut déjà j'ai intéressé am ratono fazna j'ai intéressé am ratono de misko lewe le kinia mangapetka is we azamila reki mijaljal voazo fazna za mila reky mijalijali vo managna accès aminaka tsara ratsy igny tsara misy hoe kiniany hoe bon hitana apelinao magnena io fa tsy alainy juste agnapetraka hoe laolo igny ange sarotro azy laolo igny zao misy koa le hoe la communication zazy io mety hoe mety amare afaka mare agny ohatra zazy io ataoko mareky misy tournée du 1er janvier jusqu'au 31 décembre za mety volagna aminao Arnaud za intéressé am raha ataonao tiako raha ataonao fa za aty malitry fa karakôra fantsika magnano izy atsika tsy maintsy mila mijongle amin'ny emploi du temps io tsisy raha tsy vitan'ny koragna zelanambaranao zaboka ya io tsisy raha tsy vitan'ny koragna ainao zio io hoe ino paramètre nandalovantsika bekatsika zio ino nafaka nagnano koragna ty teto azonao fa izy koa alamigny le koragna io avy fo misy koa le hoe anao mila managna ino ma volagnandreo vazaha izy empathie empathie ya anao mila managna empathie nagnino ma le olo io mi se mettre à la place n'le olo io bon atsika zio angala artiste araiky hitanao tsika super occupé anao mila mahay hoe izy koa olo ty tsy nandray za mety possible hoe occupé loatra izy azonao fa tsy hoe anao tsy voaray indraiky indroe intelo direct anao fa mandeha clash io ma olo tsy manjary Samira nanagna zao mila bone hely izy io fa magnano tsy mangalangala appel tsy mangala olo zao bon mazava koragna jiaby mahino fa tsika amizay zegny idrika mikoragna raiky koa ty zegny izy vita ty amitsika raiky fa misy koragna raiky koa ty tegna ny tsinditsika zegny fototsika jiaby samy baka akagny satria ambarako baka ia fa tsika samy baka akagny bon nosy be nisy somaro direct ampidiriko ya tamatavy misy festival mao koa ambanjany sorogno ya mafanafana reky ya ambanjany sorogno ya ambilobe nisy kabiry fa nagnino amizay zegny amitsika agny tsisy agny avô zegny izy ka fotoa zo ty commence avy somaro avy zegny festival jiaby zay ipody ndray koa koragna igny hoe Diogo tsisy festivaly
Loizy mamaly zay vanakana faiko oxygène. Avy tsy maintsy ataoko oxygène. Diogo tsisy festivaly. Iska avy Diogo tsisy festivaly. Tanao raha zay baba mboariko aby micro ty. Diego ataoko hoe misy festival. Fa festival le tadiavagna Diego no tsisy io. Azaveko. Misy centre culturel amina a Diego. Misy compagnie culturelle. Karaha ohatra hoe zio atsika taloha nisy festival zegny zoo. Tsy haiko naraka anao zegny Araka cousine. Marionnette maventy miaraka amin'ny compagnie zegny zoo azonao mihodigny magnaboaka percussion et tout les tralala. Azonao misy igny. Misy koa festival ohatra street art amin'ny akanjon'gia io e. Publicité moi. Ah, allô? Preuve à l'appui boka. Direct preuve à l'appui. Amin'ny akanjon'gia io e. Nazoko bojo. Sady anao am'le raha tia bojo fotsiny. Ah non, io tsy nazony bojo. Tsy nazony bojo satria en tant que izy nagnano animateur to tam'le festival nazahoany le produit io. Satria misy valeur, misy prix io baba. Misy prix io fa anao tsy nivanga. Azoko volagno fa zany nahazo izy nazoko bojo satria zay financière hoagno zay. OK. Lasatsika. Yeah. De les festivals karaha iry Somaro, Makoa, Tsakaraka, Sorogno regny tsisy a Diego. Taloha nisy festival Libertalia. Azonao somary nagnanona izy azy. Zegny ny azoko ono. Fa après tsisy satria nagnino. Raha mila déjà les consommateurs. Diego mavita mivanga rahan'olo fa Diego tsy mavita mivanga rahanazy. Karaha ohatra ny Diego amin'ny fazahoko avinaka zegny za fo fiheziny raha zegny. Azonao izy koa ireo mahita fa ireo mahavanga rahandreo ohatra zay mahavanga rahanay ataondreo mikommentaire ny raha ty. Avinaka Diego tsy mahavanga rahanazy. Afakifakaiko izy ohatra ngala artiste araiky atsika zao. Izy koa artiste boka Diego fo agnatinao. Izy igny la guerre. Misy festival araiky nandalondalo zay atao. Nagnano niezaka ireo nagnano magnano izy. Magnano raha tsy mora. Ary izy koa mora olo jiaby navita. Zan magnano raha tsy mora. Ça se comprend ça. Fa misy le raha boka amin'ny état d'esprit mihitsy ny mahatonga tana araiky robaka. Zan boka amin'ny état d'esprit mihitsy. Zegny avinaka jiaby zegny. Mahatonga tana araiky robaka. Idrika amin'izay tsika sambo rango ambolohany. Qui dit festival mila misy valeur culturelle araiky avancegna amin'igny festival igny. Azonao misy raha araiky tiagna alafo amin'igny festival igny fa tsy hoe pompomy mihetsiky labiera mijotso. Azonao mila misy ino mafitoetoetrany tany ino raha misy a Diego, ino valeur artistique raha misy a Diego alafo. Agny ny tegna base ny fondement ny festival araiky. Zay vo magnampy izy saosina amin'izay zay artiste animation ireo influenceur raha magnino ma zio io Somaro taloha za tsy mahita olo boka tana aty mijotso agny. Magnino zio io misy olo boka tana aty mitoto vatsy mijotso agny. Makoa olo boka antany hafa mitoto vatsy mandeha Tamatavy. Azonao satria misy valeur andraha araiky mipetraka. Fa Diego raha io soit sientsika les valeurs an'le raha, soit les valeurs an'le raha potensika. Festival zegny qui dit investissement tsy maintsy mila misy retour d'investissement. Azonao tsy structure araiky. Tsy structure hoe mahafeo hoe que ity atondra festival. Encore plus qui dit festival tsy maintsy mila misy investisseur agnatao. Tsy maintsy mila misy gros investisseur agnatao. Diego tsisy patron am raha zegny. Misy patron, misy boss. Azonao misy matoa misy raha jiaby mitsangana io. Misy boss fa le boss ireo tsy intéressé am culture. Satria ireo tsy olo boka avy ao. Ny boka avy ao tokony ho boss io ireo tsy midoko aia tany imboandreo. So ireo mandeha mazava, so ireo miakatra aty. Azonao
au lieu ny tokony hampatanjaka amin'ny tany misy anao tsy mampatanjaka amin'ny tany misy anao. Zay reo volagninao fa tsy mitandro zegny mividy raha nindreo. Ya, tsy mety amindreo angala exemple kokoa za marikidrikitra ohatra atsika zao angala côté la musique satria le matetika artiste no hitantsika amin'ny festival ary mba firma saina fa ny artiste voanomboko hiboaka à Diogo firy aia tana fandro miproduire les grosses boîtes tsy angala ireo satria les grosses boîtes mila vola fa midriky azna les gros organisateurs mila boanao koa fa tsy mampidriky vola aminaka na terme anazonay tam'zay mbaka tembola azna anao io mbala tembola tsendriky bolongambola azna zay les mentalités karan'zegny ndesintsika mifrappé hoe poko kivy am'zay raha raiky déjà na les gros investisseurs andeha agnano mahita le raha mety mifrene na hanao izay tia agnano nefa tsy managna moyen magnonkogno partenaire ireo tsy magnotsagnotany hoe azovy manao pourquoi on doit te faire confiance par rapport amin'ny projet nao ty misy une question de crédibilité yo misy une question de vraiment personnalité misy question de tsarekaraiky i raha io amizay angala exemple atsika somaro wawana nagnanonazy tambolohany possible tsy direct ny pofka nge izy volagniny pire raiky hoe anniversaire any konka nanjary somaro zio za fa mahita hoe anniversaire any Rijad anniversaire any Rihanna azonao ça fait un izy baka amin'ny vazaha volagnindreo hoe boule de neige avio festival boule de neige io ambolohany izy madiniky may maventy tache d'huile volagnitsika ambolohany menaka igny milatsika io après izy may mifafy azonao zegny aminjay zegny festival io tsy course de fond la culture mihitsiny io tsy azafady diso raha volagniko festival tsy course de vitesse la culture tsy course de vitesse la culture course de fond satria tsy ilainy mavita milomay 100 mètres no mavoboaka fa ilainy mavita midurer sur le temps ary io na la musique na la musique maro aminay izy io maro amin'ny génération anay izy io nanomboko raha tamin'ny fotoagna nanomboako efa tsisy amin'ny lalagna ty noho ny antony maro samihafa io lay traiketraka ny fiainana io lay ambition misy baka aminazy io tiagnano beka hoe hita misy tiagnano satria tia misy tiagnano tia ampitietsika raha ary festival io amizay izy ndraiky no isay satria efa matetetika izy io ny tany apetraka commence misy olo mahazon-draha mikoragna karakory karaty karakory kazinao commence ho isy izy io ary tsy maintsy hoe atsika zio mikonkon atsika zio boka mandrombo atsika zio mandrombo izy io ampatetetra le n'olo tokony tetra aminazy io mahatonga le raha iseho satria mety ataon'olo automatisme mafo ay nagnino mazigny tsisy ay vita io tsy dinigna aby hoe karakory le toiny fa nagnino zegny tsisy erany io tsy hoe alanigna nagnino maraha ty mety boka amizay zany any baka afaka manjoska lavabe raha zay fa amesatsendriky samir baka fa zany abianao koa fa elany ambesako anao io kony iso volagno to zany any oxygé baka aveo kinena ataoko izy ty atsika mandiniky nagnino izy igny tsisy tsy zay aveo tsika tamin'ny mivogna nagnino no influenceur tsy mivolagna comme ça karaha mandalo tsy zay bon tamin'ny sujet fanjarianareo fa boka koragna tamin'ny sujet zany boaka za tsy nagnano commentaire satria nagnino direktsika mbala magna nagnino izy tsisy maga tsisy plus important ne azona atsika ndiniky nagnino izy tsisy izy koa misy ino raha mandalo ko investisseur atsika to tsika ne pavantika ko investisseur iny tsika ne pavantika ko sponsor iny dadi tsika ne ndafo brochette agnato rony mety agnatin'ny semaine ro mahazo raha tsy azondro agnatin'ny 6 mois mahava vandy marigny tsy zay voilà ke izy fa volagno za mirepresente madiniky baka aminaka za tsy pour zay avio entre guillemets ry fulany misy fulany miboaka tamin'ny Facebook zay bon tsika ne ngamboatra hôtel antany karaha zay beka olo avy any touriste avy olo avy hiasa azona
nefa ndraiky nay matsika tsy mandiniky est-ce que boka amin'ny festival fotsika ina vola Diego namrandrana izy igny est-ce que boka amin'ny hôtel fotsika tafina vola nay matsika tidigna ina raha tokony avitan'ny jeune miasa sur la durée fa tsy andinika mpavantagna ry fulany ry mafulany ry jirany ny madiniky tsika tsy ava atsy festival zay le anao le ampavantagna zafy dinio koa boka ina raha mpavantagna ry tsy pepianao fa tsy andetsika ndinika atsika boka vola ton ty 50 000 mare 75 000 am ton avy 100 000 azoma bénéfice jiaby many amindro azona nefa atsika madinika ato nisy festival atsika vita ina raha mandala atsika mandany atsika mody makafoko ozinao mivangalambavô etc nefa ro any vita zigny ro compte volandro ro misy sur la durée atsika lany atsika pody mandeha mitady rebelote pody azona tsy varana ko ino ilaigna festival tsy ilaigna tsisy raha ilaigna raha hafa fa tsy festival Diego izy ka volagny ko ny ilaigna ahazo ko daditsika azona atsika na za mety azo marché o tava animateur mety ahazo fa tsika tokony mandinika dans la durée zay le raha volaniko zegny atsika mandinika izy tsisy misy tsy hanga tokony dinintsika misy raha plus important tsika andinika izy misy ndisika togno zegny zay fo débat mihitsy zay festival tsisy zegny aminao zegny boka zay naviny za débat za tsy nivolagna mety nandinika anao nagnino sa mety tsy nivolagna amin'ny raha ty nefa mare pression ro ta Facebook za nandinika ko olo avy tonga tsy adignandro ma wonde pavantagna olo misy boîte maventy ko no sponsorisé zo wonde pavantagna olo era ro mizegny vita zo ino raha mandalo ino suitin'le raha zay nefa vola lany volan'olo madiniky lany ambesa amizay eto indrindra atsika zao izy volagny misy partie 1 partie 2 raha tsy fa volako ela no tadizaka izy igny zay mihitsy le volaniko hoe la culture c'est un marathon izy volagny Samir Tiong n'exposé oui les côtés izay mampamarathon les festivals tsisy baka égale conséquence fa une cause aia marigny le source les problèmes mama problème boka amin'ny cause fa tsy conséquence ohatra conséquence zao ianao tsy vola zay tsy problème zegny conséquence tokony tadiavinao ino manatonga anao tsy vola nandeha nitady asa anao nandeha nagnano zao pody amin'izay za ivolagnako hoe fa atsika tokony marathon les cultures fa tsy hoe course de vitesse satria nagnino izy koa angala côté ataoko encadrement côté la musique fo izy agnano marathon tsika déjà Diego misy studio managna ny maizazy misy beatmaker maro azona fa tsisy producteur azona les culture izay misy matonga le raha tokony boaka tsy mety miboaka pourquoi matsika zio plus urbaine matetiky hitantsika fa tsika fa tsy mahita raha traditionnel satria le traditionnel fa tsisy lapa tsy mahazo fe tsisy lapa ireo zio io agnaboaka randro soit ireo miambigny pakebo avy midoko amin'ny pakebo ary magnano randro igny io miboaka le culturel nefa igny mihitsy raha tokony travaillentsika zay le volavulaniko hoe festival mila misy antsendriky valeur culturelle mipetraka aminazy zay vo festival déjà zay feky boka basine festival za miremarky jiaby tsy maintsy misy basé am'le culture araiky le raha zegny igny am'zay zegny atsika zao tsaka Sainte Marie festival de baleine misy fombafomba ny baleine io zagnahary be koa fa havy zao raha mila atao zao raha mila zegny raha miintéressé ireo vazaby io aveto azona fa i baleine igny amin'izay le olo an-tanàna mitandrigny le environnement beka baleine igny andalo io isa teteky azona tsy lotovindreo i canal andalovan'ny baleine igny i évitendreo zay le marathon zay le hoe misy asa petraka ho an'ny olo mahatonga le raha miduré atsika teo boka efa nandiniky direct hoe investisseur azona satria igny vola ilaigna amin'ny mpagnaraha zay fa alohan'ny investisseur zegny alohan'ny ireo hagnano festival io misy raha mila kotroegna boka ambany aty izy volagny Samir igny azona misy raha plus important kotroegna ambany mila corrigegna ambany karaha hoe izy io magnino ma chaque fois raha zegny manahiragna magnino ma chaque fois atsika zao mila hagnano raha atsika mila miakatra ty
zay nge isan'ny correction mila atao Zava fa boka joti. aza Anao joti. nagnino anao io niala Zaza tany misy volagninao anao karaha zay. anao tsy maintsy agnatiny anao zio niala boka amin'ny tany misy anao tany ensika hany anao nandeha aty nagnino raha nataonao ty tsy nataonao tany zegny no raha mila amboarintsika amin'ilay culture ty Satria tsika misy tendance boka ko artiste ndao mipetsaka Tananarivo koa Yeah. exemple alaiko zao ty za nagnano video za nanomboka nagnano vidéo taty fa za nalaza za tagny déjà za navy tany fa nisy olona eza nefa za navy tany nenao tsy ndoko ta Tananarivo zo tsy voatery midoko aty zo na hagny zo vita Vita fo. vita io fa tsika za vandezino taloha mbola fa cassette CD izy no igny izy mila mandeha ty beka hitan'olo maro izo fa misy modiany tanàna ataova hagny persévérer ya ataova agny somary sarotro fa igny no ahitagna hoe tianao marigny male raha ty avy eo tsika matetiky tia raha mora facile quand la solution est facile igny raha safidintsika azon de atsika mikoragna hoe festival raha io le gros patron matoa hoe tanàna raiky tsisy patron c'est-à-dire tanàna raiky igny ao sahirana azon maro jaly ho anao zegny agnano festival io jiro matimaty o magnano jeu de lumière io koa tsy voavanao agnano akory festivalinao zay le raha volagniny Samir misy raha plus important mila vahagna ho anao zio agnano festival jiro kapingkapang agnano akory mataosin'olo jiaby io manafiny amin'ny tanàna mila mahazo asa ya zay plus important zay ya Gito youth jiaby mila olo jiaby mila misy manafa asa amin'ny tanàna koa misy asa festival fa zao raha mila mazava koa baba manafo amin'ny tanàna misy asa fa atsika nge fa malaza fa karapanondro 715 tsy miasa folakandra azona karapanondro 715 aza avec le 715 amin'ny karapanondro boka misy numéro azona manomboka asa tsy haiko firindroa aty fa ny agny anta misy za agny 715 Naka 710 ta misy za. 710 no 715 715 ok za boka nosy benao za misy aloha Za boka Madagascar. tiao tany boka Za nao tsy di boka boka dego Madagascar. boka nosy be Non, za ukuna feeling ino jiaby kwa. le 715 tsy miasa folakandra satria nagnino atsika mitady asa atsika nge mivolagna zay ty asa fa asa igny avy eo ataontsika tsara beky izy non malegna atsika agnano asa igny satria koa fa folakandra 11h izy koa fa heure de pointe atsika mila mandeha miseky antsendriky miseky madio lamba tsara sikinina atsika mipetraka atsika mamolika atsika mampiditry 4 tianao volagniny zay kwa. azona atsika nefa mivolagna atsika mitady asa Yeah. firy amintsika mivolagna mitady asa tegna magnano raha tokony ataony mitady asa io tsy voatery anao mila mavita fianaragna be anao mila misy baka hoe zay baka tsy navita fianaragna be zay tsy afaka hiasa amin'ny bureau misy ange tantsahatsotra ange aty volanazy maharesy anao miasa bureau chiffre d'affaires ampidiriny na de izy tsisy comptabilité na tsisy hino chiffre d'affaires ampidiriny bebenao miasa bureau misy ndraiky anao miasa bureau anao fa miasa ho an'olo lera tokony 8 heures de temps tokony amianao anao ampitombo raha hainao amianao olo anao amin'igny mandrombon'olo fa tsy magnano nao eto amin'izay tsika ghetto youth mila miasa ok ghetto youth mila miasa fa ino ma raha hainy ghetto youth zegny anki hoe nge raha mipetraka dikan'zegny anao mitsangana io anao koa tia iteky anao mila mivolagna hoe bon mentalité naka za tsy navita fianaragna ok igny tsy agnamezagna tsigny olo sambola amin'ny paramètre andranandalo amin'ny fiainagna anazy na tonga izy tsy navita fianaragna io tsy olo jiaby tia jaly azona fa misy koa ny olo hoe misafidy mihitsiny hoe za tsy navita fianaragna za doko ito za tsy rikarika misy raha maro mandehana anao amin'ny tany ohatra tsy haiko magnano formation gratuit mitadiava nitady ve anao sa tsy nitady ve anao sa nagnamiatsigny fotony mora magnamiatsigny mora atsika amin'izay koa fa karapanondro 715 tsy miasa folakandra za zy ohatra misy bajaj za mitondra bajaj raha 4 heures du matin za mihodigny 11 heures aetany misy za aza za midoko ary za mapiaka nefa za amin'igny bajaj io tsy naka nin'olo ohatra exemple zay bajaj io nin'olo fa za ndraiky magniry za ty ho isy bajaj
azo nefa ndraiky za koa fa lera za magnapiaka mampidika za magnandefa remplaçant anao tsendriky misy anao efa misy remplaçant anao avy le fagnabeazagna tsendriky vitanao anao fa magnabe olo Samiry tanao amizay za volatsika diratsika lalagna resaka katy izy aminao ino solution ndraiky katy tokony supprimer sa ino zegny ko par rapport am raha volagniny zegny ino zay solution resaka katy amitsika am tanàna resaka katy ty jeune jiaby occupé-ny katy io izy volagno zegny resaka éducation io afa bazeny raha jiaby io tsy antany hafa azonao volagno bon tsika mikoragna le asa le zalahy miasa après manapitsiky vanaloany boka le système araka zegny le système zegny tsika mpianarigny anao mpianarigny à l'école anao tsika mpianarigny midiriger raha anao zay efa bornegna rano boka ambany aty anao mpianarigny anao entin'olo karakoa ataonao avy amin'ny entreprise igny ao azonao anao koa fa miasa iny raha tokony ataonao anao zay efa bornegna va anao ndeha hiasa amin'olo zay raha novolontsy nandehanako amin'ny université azonao anafika bac zany antsy université tongo araiky navy tongo mampiantsy anao koa fa avy amin'ny entreprise zao vita zay zany no tadego nisy formation tamin'ny secret izy ka avy boka miantsa vita formation andro go mazo outil azonao vita outil petsaka ry tsy sasa iny raha navoago tagny ro volagny anao mety azo asa niny fa hiasa amin'olo koa fa tsy amoro za sy nisy ka mambera elily za nagnano audiovisuel za navy tagny za nivangavanga matomatosy madinidiny za nandiniky nefa za niantsa audiovisuel ovina nao koa miasa amin'ny télé miasa amin'ny radio miasa nima tsy defa bornegna zegny anao hiasa anao piasa azonao za navy volaniko na ima za tsy apiasa nima za tsy magnamborogna nakako nima za tsy volagniny zay fa anao koa aloha za navy miafiko micro-na raha caméra naka fa riatiko za zo matériel naka jiaby complet za mavita miasa za mavita mapiasa azonao satria nagnino outil nanagnako travailleko ro nandeha nagnano formation ko outil hely nazondro igny asa ro nagnano exemple zegny électricien outil hely nazondro igny nandesindro nirikariky amy sisiny ro tafaboaka zay aminay navianareo ro tafihina katy igny tafandeha petsaka amy sinilaliky amy santy satria igny ro fa ny programming amy système ndro zegny anao ty hiasa amin'olo anao mety azo poste amin'ny secret nato anao mety mazo poste amy jirama fa ny vangogna ady zay raha io ro tsy nahazo zigny ro ny pody fiainagnandro taloha outindro alafondro maro tsaiky amy lakartine lafondro maro na zany mbola nandafosandro raha io azonao koa fa bornegna amindro raha ngam formation agny outil elazonao ty mety agnanaovanao raha karaha zegny na anao mbola tsindriky misy zegny anao mety magnano location amizegny anao mndao magnano formation tsika amy garage na tsindriky mazo vola tokony zay ka bornegna amy système vio tsy tafandery fa navianao tafipody amy katary gahy tsy napidirin'olo agnatin'ny jirindro azonao ke katy supprimer tsy supprimer io plaisir an'olo za tsy afaka ivolagna supprimenaro zo za supprimenaro zo tsy akarahandro aminany za tsy migaka tonga za tsy mihina katy io tsy kaborindreo io saokokondreo fa zo tsy izy boka drogue arakaka agnaindesanao izy anao zo mipoids azo antonegna karakoa ezako zegny anao zo mipoids izy koa nataonao amy fianaragna anao fa iofo karaha poids igny zegny mampahera anao efa tsy zata inspiration fozo izy iny andesinao amin'ny hira izy fa izy katy koa karaha zegny misy olo mina katy izy mafatsagnonany vangony katy io madio tsagnonany jabo azonao arivariva izy misy matsimatsy madinidiny ndraiky hiri entagna anany vangony katy mandeha vony dose jabo azonao hitanao ma satria fa nizaginy izy zo misy olo magnano mina katy izy gentil izy amy tsagnonany izy mihina za télé madame io zo zay tsy andeha volagny fa problème kato tsy kato problème fagnandesanao izy na problème tsy mihina za tsy mihina inspiration raha mano za migakarano izy vangoa ko za mizaha vidéo hely fona si géléfanao nianatsika fa izy ke za tsy tafivolagna aminao bon problème kato iny solution za tsy tafivolagna azy io araka fagnandesan'olo izy io boka efa culture antsika za mihina tsy asitroko anaro za fa jamba io za tsy mihina azonao nagnino za tsy mihina za tsy vazana peut-être izy koa vazagna anaka zegny ça va
za possible donc mety ny hina satria olo jiaby magnodidigny za mihina zay le influence olo jiaby magnodidy fa jusqu'à zao zegny mbala marotro osan'ny dentiste ato tsy vita aleko zegny tsy magnampy zegny satria boka io izy plaisir sambolo misafidy hoe ino raha ataony aigninazy sambolo io tsisy andeha volagna aminao io tsara io tsy tsara anao fo mahay misafidy hoe aza ina vary bebe za someny diabète za agnantsorontsoro marere za someny poumon za agnano zao za someny zao azona izy volagno to atsika jiaby ho foaty sambolo mahay karakory animeny fiaignana anazy mandrapa leranazy lany tsara io pa choix io fa io efa tafiditra agnatin'ny culture antsika anao koa fa olo boka avaritra tia malaigny anao io agnatin'ny culture anao kato tsy problème io tsy problème so nangolagna olo izy tary boka amikaty zay non boka minakaty za minakaty voilà aminakazy io tsy problème fe io karaha toaka jamala cigarette sy namany ireo jiaby io tsy problème fa ny raha itondrasanao izy no miteraka le problème voilà aza io tsy problème anao zio io misy amindreo io ange olo manankaja azona olo agnabondraha manankaja managna ny autorité maha izy azy izy koa fa lera izy mangala placinazy izy mipetraka izy magnina akatinazy dimanche ariva azona izy botika miaraka manafo jiaby misy raha zay fa misy manafo tegna hoe ambelany asanazy satria izy mila magnamia voninahitra katy sasany misy hoe bon anao misy bourse d'étude andeha andafy misy katy agny sa tsisy tsy degré ny agny za tsy ala tsy possible zala za tsy velogno amin'ny tany tsisy katy zay ma drogue izy boka azona za tsy velogno amin'ny tany tsisy katy izy volagny éducation io fa mila petraka hoe à quel moment anao zio io anao babantsaiky anao zio iteraka anao volagna amin'ny zanakanao raha ty tsy tsara azona anao mivolagna amin'ny zanakanao raha ty tsy tsara fa anao ndraiky hitananao mibotoka aboakaboka ao concours kapoka raiky sy tapany filmahogo avy boka ao azona zegny aby misy concours ataontsika misy ambany volo agny azovy tegna malany be beka nagnino igny sambola amin'ny objectif nazy azona fa le eto katy io na supprimenao na tsy supprimenao io fa io question no minakaty boka question no podam ino inananao katy za boka mahazo avantage za minakaty déjà zegny azonao za minakaty jo ty zegny za miasa azonao za zegny mahita production zegny exemple za jo koa minakaty par rapport amza tsy minakaty za magnano raha raiky tsy mitovy résultat anany anao zegny boka ivolagna karaha hoe zay hay artiste hoe izy koa anao tsy misesitry ely za ndraiky izy koa le volagno to arakaka le rendesa karaha ataoko za zegny za miremarque zegny ndraiky edy za koa zay fa misy raha traiteko za zegny ambony degré io zegny le résultat ny raha io zegny tsy mitovy par rapport za koa tsy agnabony katy zay mahatonga za zegny za koa zay fa mpanonga inspiration anaka za misy rédaction nde ataoko nata za misy dépannage nde ataoko zegny azonao za zegny mila minakaty tsenika amin'igny zegny za malaky meta solution ke question naka amizay anao ny opté habitude zegny anao ny opté habitude zegny rango anao tambany tagny boka anao efa azonao fa l'école zegny anao efa nisy rédaction raha natao fa ninakaty anao tagny za mbo tsy ninakaty nagnino amizay zio anao nanagna sensation hoe tsy maintsy mila inakaty za zay voavita maty hitanao amizay mahatonga zay amizay za zegny ny étudier za nandiniky hoe 4000 vola fotony zay anao baka minakaty karaha ataoko za zegny za zay mila migiaka Beaufort minimum 3 azonao avola asopiny 10 000 ariary na 20 000 ariary zay fotony marandraigny zegny za tsy mila vary za fa tsy mila vary 2 jours za koa fa baka minakaty amsaiky mizahantsika boire avec modération tout za zay mahita zegny nahita zegny dépense agnatin'ny zo zegny be izy koa anao tsy miasa zay anao mihina raha io manahiragna koa tellement anao koa tsy fidiram-bola anao tompony tsy mangataka amin'olo izy volagny zoko la tafara zay revotsy n'olo tsisy raha sérieux za zay tsy mahavita raiky baka minakaty eo zegny andeha mango garde osony 15 000 tsy mety aminaka za tsy mety fa izy io zegny aminaka za tsy problème amikaty ny raha mampiasa loha za io araiky fo tanao mikaty io anao atsika zao mahita depuis quelque temps à Diego bidon jaune azonao tany jiaby décoré bidon jaune rano mahay tsisy tsy maintsy rozegna tsara baka raha hoanina ro baba sy maintsy izy io ndraiky koa ny magnamia asa
maro zao olo managna tany ny katy mamelogno vady aman-janaka boka amin'ny katy igny azonao maro zao olo managna zegny maro zao olo transport mivelogno amin'ny katy nao mahita kofa lera mahazo moto manafila agnabo moto feno tantiny katy afara ao mahazo lalagna ambanja igny magnatsaka ankifiny azonao magnamia asa izy magnamia débauché maro misy olo grossiste bivanga misy olo mpandafo azonao misy consommateur azonao fa le rano ohatra mba nidiniantsika hoe raha ty ma atsika mihina izy ty toko atsika mihina izy ty nandiniko hoe ino ma raha ataontsika aminazy ty beka atsika hoisy fo aminazy ty amare azonao rano karakory fahadiovagna ny tanàna mampalahelo farany teo misy vidéo edy micircule agny zao io aminay agny tany fanamboary fa nisy goudron port jasmine azonao nasiagna tany pitripitragna azonao tsitsiko madio taolagna katy hitako boka vidéo tao olo igny nangala sary ndraiky ni raha tsy azoko taolagna katy manjary hoe tafivolagna aminjay hoe iro mpinakaty ty ny tegna managna jery lomondry igny mandoto tanàna nefa afaka anao zio mangala place io place publique tsy hoe kela commune misy ka iro agnadio io ka anao tsy maintsy mila agnadoto io zay le hoe éducation bazen'ny raha jiaby koragnantsika ty eto éducation fo karaha ohatra hoe anao zio io ohatra amin'ny tany mazava agny anao agnatsipy raha boka agnatin'ny posinao narianao io zao anao amande anignenanao agnatsipy raha juste hoe anao zio nina chewing-gum igny i emballage nazy arianao karaha ifenao lafo ataova amintsika an-tanàna agny baka zegny fanjakana zao patati patata lalalilalana nefa le éducation hoe anao zio azalay katinareo hoana fa zay izay mankafy tanàna ty baka aza lotovinareo zio azona aza indesigny hoe za zay ty efa tsy maintsy karaha ty non aza forcegna za forcegna atsika tsy voatery karaha io fa io agnisan'ny sujet sensible io anao zio io volagna katy tsy manjary azalay miaraka donc za mijotsy tomobile Diego azonao direct olo jiaby fa migoma za anao mazao fa anao zao farany teo misy jery farany teo misy jery andeha agnanitra patati patata anao eto sambola mitady karakora mony antegna anazy katy efa nisy atry zay azonareo io fa olo jiaby nina zio atry zay fa les consommations nazy tsy mitovy azadigna taloha asa hoe 1 hectare mifournira Madagascar tsy haiko zao 4 hectare mifournira Madagascar azadigna atsika isan'andra misy détonne tsy maintsy aboaka atsika azonao hectare mio aminjay io le hoe famboliagna za zao mahita misy ONG hitako hoe magnano suivi ro amin'ny famboliagna mamboly olo jiaby miaraka mamboly de misy certains ONG magnano suivi hoe raha ty namboly firy ny naniry nagnino tsy naniry ino kakazo tokony namboly amin'ny magnaraka azonao igny zegny raha atsika nge managna tendance hoe le raha tegna tsy amelogno atsika no tegna anahiragna atsika raha tokony tegna primordial zao amintsika environnement izay ipitrantsika satria le environnement ipitrantsika no amelogno le atsika tetekeky atsika zao hoe réchauffement climatique zay tsara problème zay kon conséquence efa conséquence ny problème atsika zao amaha zegny tsy boka amin'ny hoe réchauffement climatique dikan'zegny atsika mila mamboly kakazo nagnino kakazo antsika tapatapaka zegny nagnino kakazo ambolintsika tsy maniry azona bon magnino ma misy magnano charbon io fa fivelomagna andro anao tsy afaka napaka charbon igny fa ampianarinao ireo bon nareo agnano charbon kakazo karahan'zegny aleva ataova magnano charbon fa izy koa nareo andinika agnaboaka zao saka am'zegny hoe assurez-vous que mila mamboly zao nareo le ONG am'zay magnampy le tantsa ohatra hoe miéduquer les tantsa éducation ampodiko ndraiky miéduquer les tantsa hoe fa ity no tokony ataonay beka misy kakazo fo atao charbon misy kakazo koa maniry ato misy tany fo maniry azonao
angala exemple araiky atsika rano io mandeha atsika teo nisy rano mandeha dalahoaka sans cesse tsary nisy réclamation amin'ny jirama hoe misy tuyau karan'zegny vaky ary ambe sambola atsika miaraka atsika samy miaraka mandalo amin'ny lalagna igny mahita hoe tuyau io vaky mandeha rano io azana atsika miaraka mahita zegny atsika roe tsisy andeha volagna hoe aia ma tokony signal jirama fa io fa io tsy haintsika firy litre lany misy raha madinika misy paramètre maro madinidinika ange tsy maintsy mila tambatra zay vao atsika mahava problème araiky io miova solution iovo izy miova solution azonao ratevala azonao atsika nanjy taloha tagny ataotsika boka mikato atsika taloha tagny nanjy naveny raha satria atsika boka hitako hitanao atsika avaritra managna hoe tsy magnomagna relève dans tous les domaines atsika tsisy relève zegny tsy anagnantsika hoe karaha ataontsika amin'ny roa agnivo aty i roa agnivo aty zio anao zio io miaramila anao miaramila anao direct fa magnambara amin'ny zanakanao hitanao retrite avantage nanao izy koa magnano miaramila anao orienté koagny peu importe raha tianao atao anao orienté koagny fa firy amintsika ray aman-dreny amin'ny ray aman-dreny navaritra atsika zio mety magnano statistique firy amin'ny ray aman-dreny navaritra mba mahavita raha lavidavitra vitsy satria lay éducation mbola tsendriky vita anao tsy maintsy mila miéduquer olo bon fa ty faragnanao marary tsy karaha bon Samire tsao misy raha tianao volagniny zegny tamkoragna jiaby nandalo tsao misy raha tianao volagniny zegny nave anao tsendriky aloha mazafady éducation karakoragnitsika anao solution raha jiaby zay finalité raha jiaby nikoragnintsika to éducation aveo le système tsika boka fagoboka le système tsika zegny tsika rano mbola tagny tsika volagny ndao Tananarivo beka anao tafiboaka azona fa le système tokony avadika tsika doko agny anao beka tsika agny tafiboaka zay vany aloha tokony avady éducation pareil zanakanao fa borné rano mbola hely anao mangitsy lalaganany karaha anao mivolagna papa indraiky izy magnaka papa azona le lalagna pahita izy ty religion mpandalovagna hely izy azona zo tsy raha jiaby aza l'école misy razana amin'ny religion ry misy razana amin'ny lalabe ry misy razana ry io izy mangala ny nana ie tsy nany azona ke ragno mbola hely zanakanao fa vangoa marotola piky jiaby eny raha azonao beka atonany fatsa beka tsy karaha varitsy agny atsika misy tendance volagna no midoko eto fofiligny fa tsy eto mavita raha zay fa tsy pidianako aty io aloso igny hagny fo azona na za mahazo vola maraha ataoko na za tsy mahazo vola za hagny le système tsika tokony ampidirigny zay ndao magnano formation fa razonao formation anao za mandirigna anao ndeha asa mijirama amin'ny tsakwaia niny ty rikirika azy igny beka izy miova sady anao tompony patron tegna anao fa anao tsy borigny amin'ny fianaragna zegny mila mandeha Tananarivo boka Tananarivo anao miasa amin'olo fa vita igny io tsy mila fianaragna za tsisy fianaragna firy nataoko taogno araiky nataoko tamin'ny université zany lalala za jo eto patalogna kamatsiatsiaka zay zay raha mila voatsika varitra agny zay message deto mandeha amitsika varitra agny système zay volo aloha ndeha Tananarivo mihira aloha ndeha Tananarivo vita igny io vita amitsika agny fa tsika za ta borigny ake olo auxiliaire mandeha lera mandeha non za me rejoindre raha volagniny Samir teo igny éducation aleko magny fa zafady aleko magny exemple azo ty iny ty le raha volagny to agny fa mavita izy zany doko teto analazalaza izy zany nody tagny za jo za misy contrat amin'ny Orange ne satria nagnino ony tady influenceur boka varitra ikoragna amin'olo bo avaritra azonao zegny tadiavinao fa za koa doko taty za nalaza za ka nagnany fulana madimadiky teny za tsy naleandro satria nagny fa namadiky teny fa zany doko agny zo lalagna ihofo fa tsy mila mandeha ty vandy zegny tsika zaga iandro jegy eto noho izao koa raha volagniny Samir za rejoindre message ny Samir zegny raha jiaby io miankina amin'ny tsara ekaraiky atsika tsao
patriotisme zegny tsy haiko asa hoe mikoragna amitsika tsisy feky zegny ke raha zegny izy koa plus éducation les systèmes mila ivoagna le patriotisme zegny izy koa izy afaka azavaiko hoe le hoe anao magneky fa eto amin'ny tany misy anao ninao c'est-à-dire tsy robatiko tanànanaka mitady za raha ho an'ny relève za mirejoindre messagen'ny Samir jiaby fa agnampiko izy juste hoe ho antsika izay am côte relève karkare tegna hoe mila mikarakara relève atsika satria tsisy relève automatique amin'izay tanàna tokony androso io tsy mandroso ary samboly misafidy raha mampatanjaka jerinazy ty raha tegna mila matanjaka aminao izy koa ty tsy matanjaka aminao tsisy raha vitanao ty mila matanjaka io tsisy raha mora anao zay ohatra niana anao nahita ty vony décide hoe prendre en main fiainagnanao io tsisy raha mora raha jiaby sarotro fa arakaraka ny tiavianao amin'ny objectif azovanao iny objectifnao aia tianao aviagna mandrapaleranao lany fo zegny no ahaizantsika raha de mankasitraka anao nandray eto fotoagna ma izy volagninay taminao igny anao nivolagna une heure de temps mety karakory eto finianana jusqu'à 5 heures bon izy boka fa nambaranareo zegny edy bon isorako anareo ndraiky edy baka lavitra anareo baka DS nafagnao ty tsy nafariko nareo nagnatogno za izy fotoagna dia nareo taty de fotoagna nareo hely zegny nirasanareo taminaka atsika nagnano podcast teto bon agnatin'izay amizay zegny za koa misy raha zao tokony ilavako anareo zay fandalovanareo tanàna ty zegny amin'ny magnaraka nareo mety mamaly koa misy raha tokony koragnitsika zay io fo Samiry za tsy fidy CG mahota koa karaha zay basy faragnatsika amizay izy isoragna anareo jiaby zegny nareo roy boka plutôt zegny nagnatogno za taty fa ankoatran'izay donc za tsy maro koragny fa zegny any mizahagny zegny mahita raha jiaby koragnitsika reo magname suggestion koa zegny la hoe misy zao toetsara tsara to saisonao ty ela nagniriko petraka aminazy machine ok isorako anareo frère gopalalay